Hais rau tsoom Hmoob sawv daws, Hmoob thiaj lam los 40 phav xyoo, yeej tsis muaj ib tug nom Hmoob los txib lub cov Hmoob, ces coj cov Hmoob kom mus rau txoj kev txawj kev ntse kev ua neej. Kuv twb coj nej ua tau hauv paus mus tau ntsis txog hnub no, nej twb seej cuab tshuaj ncig Hmoob Zoov, nej tseem tau poob hauv teb chaws Hmoob Nplaj twb ib yam ntiaj teb no thiab. Qhov ntawd yog qhov peb ua tau los lawm na, yeej zoo kawg los yuav tsis tshaj saum no ntxiv. Es yav mus yav tom ntej, koj neeg sawv daws. Kuv muab cov tooj txhos los rau Nas Lis nkawm txiv xaiv hnav, nws hnav nws txoj kom rau koj qab taug kom rau koj lwg, koj muaj lus nyiaj lus kub los koj yeej meem qhia rov los rau nws tub nws tsev. Koj muaj tias ncej nom ncej tswv, ntaub nom ntaub tswv, ntaub vaj ntaub hwv los koj yeej meem coj rov los rau nws tub nws kev. Pej xeem Hmoob Hwm, peb Hmoob nyob ntawm lub yaj ceeb ua lub neej kom nqaj nto ncig plaub nto ntuj, kom swv luag teb luag chaw, kom tau nom tau tswv, tau vaj tau hwv li no na. Yog los vaj Hmoob lawm ua koj tsaug, kuv yuav muab lub tsho no rau txiv xaiv hnav, nws yuav txoj koj qab taug koj lwg, koj txoj mus txog qab taug lwg mus txog qhov twg no koj tis rov qab los faus roj faus hneev tseg, koj faus roj faus hneev rau dej dub dej dag koj mam tis rov qab los na mog. Nim no yog tus ntoj dab tus qhuas, kuv muab lub liam no rau koj coj lawm ib ntim teb txog nws qab taug nws lw, es koj rov qab los no koj coj nyiaj coj kub, coj plig tub plig kiv plig niam plig txiv, plig nom plig tswv, plig vaj plig hwv rov qab los rau nws tub nws kiv thiab rau peb tsoom Hmoob sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus nawb. Ib txoog npom xyov cuab Mes Kas ntug lawm li yug ces peb txiv mas ntxwv nqi yuav mus qab tiag mog. Peb txiv ces ntshai ros li nruas yuav los hla lub plas xaib. Peb txiv hais mus mus sawv tseem ncees thaiv txog hauv kab, peb txiv tsis tau kev mus, yog nim yuav tos li nroog. Peb txiv mas ntxwv cov plig nyiaj plig kub ntawd mas ntxwv ces quas npab, nim li tso txiv Vam Ntxwv mus sawv kab. Txiv Vam Ntxwv sawv vim tseem los hla lub plas tsev los. Zoo li peb haiv neeg Hmoob ces sawv tseem ncees thaiv lawm txog hauv kev tos li nroog. Hmoob peb txiv os, Vam Ntxwv cov peb niam peb kuv ntawm Vam Ntxwv teb. Zaum no peb txiv Vam Ntxwv yuav mus cev ntam xis, ntsuj qhov los nce no tsis qhov leej twg, mos nyob lub sab xeeb, muab zoo lub xyom tod ces sawv nres qab nkaus. Peb txiv Vam Ntxwv cev ntam ntsuj, puav los ntsuj mas dua xyw tsis tuag. Nim tsev txoos npom xyov cuab peb haiv neeg, leej twg mos nyob lub sib xeeb, muab zoo lub xyom tod los sawv los tuav mos. Peb txiv Vam Ntxwv kaj ntug li zus yuav mus qab tiag, yuav los cev lawm nim ib leeg ib lub zoo mus kho nyias, yuav los muab nim ib leeg ib tug zoo plig tiag yuav. Peb txiv Vam Ntxwv yuav muaj, yuav los muab lawm nim ib leeg ib lub khob kub, yuav los muab lawm nim ib leeg ib tug plig kub mos tsev txoos npom xyov cuab peb txiv ces yuav los muab cuaj nploos los kom sib luag, yim nploos kom sib nres, muab rau tub tim yuav tub tim, coj mus faib rau haiv neeg Hmoob leej hlob kom dhau lawm leej me mos. Peb txiv muab cuaj nploos los sib nres, yim nploos los sib luag, tub tim ne tub tim, txais li nkaus nim txiv nti nyias mus faib rau peb haiv neeg Hmoob leej hlob dhau lawm leej hluas kom txhua mos. Yog nim los tsis yog, yog nim ces sawv li tseem los mus ua ib phiaj es los txais peb txiv cov plig nyias mos. Nim yuav coj mus nrog li nroog tuaj nruab hu xab lwm xyoo, yuav tawm pam txiv txiv los lawm 9800 tus. Nim txiv los cev lawm nim ib leeg ib lub kho nyias, nim sawv los txais nim txiv cov plig nyias plig kub nrog li nroog tuaj nruab na. Xab nyeem lwm xyoo yuav tawm pam txiv txiv lawm 9800 leej, tsis ces puv txawm ces yeej ntxwv ceeb ntxwv laim tuav thawm ne, tsis ces puv txob yeej ntxwv ceeb ntxwv laim tuav pob no tis yuav tsev txoos npom xyov cuab peb haiv neeg Hmoob. Kwv Neej Tswj, muab nej cov muaj npe kuv muab cob rau koj na, es koj faib rau nej cov muaj npe. Dua li cov kwv tij neej tsa no ces nej li thiam pem no los mus, ua yuav txhua puas ho tham, tsis txhua ntag tab sis txawm tham thiab tsis tham los nej ua siab ntev na. Qhov no mas nej nyob ib hmos ces nej yuav qoob yuav hmoov es nej li thiam los tom no los. Txiv koj hauv tom no, nej los tom no los, nej los tom no los, cov sab nraud na. Ces kuv cev, Raws lub nti pem los muab rau lawv cov tub rau. Kwv Neej Tswj thiab kwv Vam Txoov, kuv hais rau nej cov tub, ces nej ntim kuv mam hais luas koos rau nej mam tsaws nej tom qab na, es faib xua luas, no ces faib xua luas los es nej los mus ces peb faib ntag. Nej los mus kiag, nej cov tub nej tos ib pliag mas muab tsov sau rau nej os. Ces nej los mus kiag, mus rau pem pem, nej txav kev tom nej na. Ces nej txais kiag rau nyob ces nej tawm kiag mus puag kom lub sij hawm sai me ntsis. Hais no, nej tus twg los tom qab yog tias faib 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 txog qhov twg lawm, cov nyiaj ho txog qhov ntawd xwb no ces txiv muab txij li ntawd los sawv daws yeej tau kub tau hmoov tib yam nkaus na. Nkawd txiv xaiv ces coj lawm, peb txiv mas ntxwg los nrog xeem laj tub xaiv sawv li. Nej sawv, peb sawv yam. Tam no kuv tsis yog ib nyuag neeg lawm, tam no kuv yog txiv ib leeg thawj coj es yuav coj txim kev lawm. Zoo siab, zaum no kuv tau lub tsho Vaj Ntxwv hnav lawm. Ntiaj teb peb Hmoob kab li kev cai sawv daws hnov tag tib si, tam no lawv yuav pom kuv sawv qhov no lawm. Peb yuav ua zoo pib tus thawj ntxheem hais kom raws kab raws kev, es peb cov neeg thoob ntiaj teb yuav nrog pom. Nej yuav tsis pub peb hais teev yam, tab sis peb yuav tsis hais fab phem, peb yuav hais phab zoo kom tag nrho Hmoob qab ntuj los muab txiv lub ntees no ua ib qho tuav yaj. Lawv hu qhov txhia qhov chaw tuaj hais tias kom nej txhob nti nti, es lawv thiaj pom thiab nej txhob tham tham lawv thiaj hnov lus. Pog tas, niam Phas Nyas no los pog Mauj twb qhia nej lawm hais tias, txiv twb qhia nej hais tias luag noj luag haus tsis huv txhob mus, muaj mob muaj tuag nej mus. Xyov nej puas tau pom ib nteeg hais tiv xaiv li no? Xyov nej puas tau mus pom luag hais tiv xaiv, kuv ntsia nej cov tub tag nrho na, ntshe nej tsis tau pom thaum pib rau thaum xaus. Es hmo no nej soj qab, kev yeej ua nom ua tswv, yuav tau paub yus kab li kev cai kom thoob, yuav tau paub ntaub paub ntawv, yuav tau paub siab paub qis, es thiaj ua tau nom. Nws tsis zoo li xab maim thaum ub lawm, kawg kawg ntse ces cia li mus tsa ua nom ua tswv. Cov laus thaud lawv paub kab li kev cai, lawv paub tus hlob txog tus yau. Es kuv hais no rau nej xwb, nej sib hlub, rau siab kawm ntawv kawm ntawv, lub tswv neeb, txiv cia siab rau koj yog tus tub ntxawg, koj rov qab mus kawm ntawv kom tiav rau tawm na. Nej mam soj qab mus cov lus zoo zoo peb yuav hais li cas. Tsis tas li no, hnub no kuv yog Yawm Saub lawm, kuv yog ib tug hais noj ntsev hais lus kheev, neeb los kuv ua, neej thiab dab los kuv txuas tau lus. Kuv thov lub ntuj daim av, toov yim ntuj nyob pem ntuj, plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov xob, plaub ceg kaum teb plaub tug txoov zaj. Thov peb faj tim huab tais Hmoob uas tus tso txiv los coj peb zaum no, thov huab tais ntuj tib si, tag nrho peb tsoom Hmoob koj saib sawv coob npaum li no, thov kom thiab txiv, nyog no los poj Moob, koj twb coj peb mus tim tsev dawb, luag tus hlob tus yau yeej tias lub tsev dawb no thiaj coj rau nej cov Hmoob mus ua muaj teb muaj chaw. Koj yuav tau mus ntxeev cov nom tswv pem siab kom tag kis lawv teb lus koj tau mus nyob pem. Tag nrho peb tsoom Hmoob nyob hauv ntiaj teb no quaj ntsuag thoob qab ntuj no, es thov kom lub ntuj lub teb tso kev rau txiv mus pem. Hmo no kuv yuav hais xa txiv mus rau pem tsev dawb kiag, es kom tag kis lawv teb cov lus ntawd. Vim hais tias peb pom yuav mus pem tsev dawb es peb thiaj yuav tau zoo mem toj. Peb mus pem tsev dawb ces ua hnub ua hmo neeg tuaj hawm coob npaum li nej no, txiv thiaj mus tau lub yim txwv ntawd. Peb thiaj yuav ciaj nom ciaj tswv, nej cov tub thiaj ciaj huab tim huab tais. Kwv tij nyaj tsa hnub, Haum Ci Mis hais tias Nyab Laj tus twg ntse tshaj plaws ces yog Haum Ci Mis xwb. Tam no peb cov Hmoob pliaj liab vog no, tus twg ntse tshaj plaws yuav los hlub tau Hmoob, txhawb Hmoob lub neej, tus ntawd yog nais phoo Vaj Pov, es kom peb hwm tus ntawd. Nej puas nrog tso tes thov ntuj? Tag nrho sawv daws tso tes thov ntuj kom txiv tau mus nyob pem tsev dawb. Txiv na, peb tso tes koj mus pem lawm na. Kuv thov cov thwj tim cov yawm saub, peb Txoov Vaj Neeb, huab tim huab tais Hmoob, Tswv Ntuj los coj peb txiv mus nyob kom tau pem tsev dawb na. Yog tsis tau peb cov no yeej yuav tsis zoo siab li. Es thov coj mus kom txog pem lub vaj loog pem. Thov thiab taij ntawm Vajtswv Ntuj, thov thiab taij ntawm peb poj yawm txiv txoob, thov thiab taij ntawm peb leej txiv tus siab zoo uas los cawm seej peb zaum no. Sawv daws zaum tau. Hmo no kuv yog ib tug xib fwb nyob pog Nplog teb tuaj tib si, dij kuv yog ib tug nais thab ham tseem ceeb thiab. Es kuv hais rau peb kwv tij neej tsa thiab cov nyob tom tsev sawv daws tib si hais tias nej tsis tuaj los cov tuaj muab rau nej ces nej tau tag tib si. Nej pom hauv TV ces nej twb zoo siab lawm, nej tau tag tib si. Txiv foom koob hmoov pub rau nej tib si, es kom nej txais koob txais hmoov, es kom nej noj qab nyob zoo. Ces hais tus hlob thiab tus yau, es txiv hlub thiab txiv tshua nej txhua tus, txiv cev txiv tes tes plhws nej nyob thoob qab ntuj, es kom nej nyob huaj vam xub ntab nroo ntws xub mus, nej khwv tau noj tau hnav, kom nej muaj kev txawj kev ntse, muaj kev vam meej li luag lwm haiv neeg, thiab muaj vaj huam sib luag. Ces zoo li ib kaj ntug lawm li zoo ces, nej txiv sawv li tseem yuav mus qab thiab. Twb no xyoo, tam no yuav tshem lub rooj hauv lawm. Ces raws lub paj ntawd peb nqa, lub paj ntawd peb nqa mus lawm. Xa ces nej tsaws ces tshem ntim tus qi ntawd tshem lub rooj, xa tid ntawd, tshem lub rooj ntawd. Li peb txiv Vaj Ntxwv ces kaj ntug lawm li zoo, lub ntuj ci ces yuav huv. Peb txiv Vaj Ntxwv cov plig niam plig kuj muab nrog li zoo rau nws haiv Hmoob nyob ntiaj teb qaum peb, khaws tau txhim nqis tau txhua ces peb txiv nqis ntim nroo saum lub phaj xab tau li nroo tus choj niam yuav mus sawv kab mos sawv li tseem saum lub plas tsiab. Ntshai tso nruas yuav los mus sawv kev os, nej tsis txhob npog xyov cuab ib tsoom npog tub, kuv npog nyab npog ntxhais npog vauv. Tshem ntiv dej, tshem ntiv dej, tshem ntiv dej, tshem ob lub koj. Muaj leej tub tim ces los tuav lawm, nej txiv npaj mus sawv kab. Muaj nkawd tub kwv los txais nej txiv tus choj niam, coj mus niam li nkaus rau nej kab plas xab. Muaj zoo nkawd tub kwv los tuav nej txiv tes yuav mus sawv kev. Muaj hnub los txais me txiv tub choj nyiaj ntawd na, li txiv xaiv tes mus khaws tseg no tib yuav tseg txoog npom xyov tsuab. Nej los txais nej tus choj nyiaj choj kub choj ntaub choj ntawv choj nom choj tswv na. Tiag tiag ces nej nyob nram no tos nej txais na, nej los txais tus choj nyiaj choj kub, yawg coj mus khaws cia na mog. Tuaj lawv yuav nim tsis txoog npom xyov tsuab zoo li nim mus txawm phim lawm. Nim txiv lub neej ces nim mus phim tau lawm nim txiv. Mas txwv lub neej los ces xyoo no nim txiv los ua nom cov ua tswv puv niam qis puv xyoo nim txiv. Li tias saub yam li yeej tau li ntawd lawm. Mas ntxwg huab tais ntuj txoj kev no mus tau li tog, nim tus phim tau lawm. Nim txiv lub neej ywg ces kaj ntug li zuag, nim txiv cai neeg li twg saib rov nruab tau ntawd. Yawg saub huab tais ntuj txoj kev tswv os, nim txiv cai neeg mus tu hluas nrho lawv niam thiab ib txhia yuav tsis rov qab los, nim txiv tais neeg tu hluas ncai yuav mus niam thiab ib txhia tsis rov qab tsis txoog npom xyov tsuab, nim txiv ces tswv yam txhais yuav mus pw li ko peb txheej peb diav luag dua, ntuj mas dua swb rag li ntwg rau peb lub ntuj nim txiv ces tswv yam txhais ces yuav mus pw li ko lawm, peb txheej peb diav luag dab, ntuj mas dua swb rag li ntwg peb lub ntuj kab, mas ntxwg Hmoob ces saib tso li nruab los mus nce li hlob, neeg zam neeg ua cuag npua txhab liab, nim tsis paub ces nim tias yog nim txiv tuag tsis yog mog, nim txiv los ua nom mus puv niam ces ua tswv mus puv xyoo, mas ntxwg huab tais ntuj rov tuaj tos nim txiv mus kab lawm, lwm nyab kiag lawm mog, nim txiv cai neeg li ntawd mus npua thab yam ces nim tias yog nim txiv tuag tsis yog nim txiv los ua lawm mas ntxwg nyob lub ntiaj teb puv hnub cov puv nyoog, mas ntxwg huab tais ntuj ces rov tuaj tos lawm nim txiv mus kab lawm, noog tsawv nrag lawm tsis txoog npom xyov cuab, nim txiv rag li ntwg ntuj suav teb tom qab, tais li leej los tsawv nais mus thuaj no zaum tsis no tsuag ces tsis no nqaij no no nco zoo hu mog, nim txiv yuav los no tsis kab. tsis kib nkig no pov vwm hauv pov yawm rau peb haiv Hmoob, koj nom pab mus nyob peb txiv Vaj Ntxwv, cov li ntxwv ntuj suav teb tod ua raws li leej los tsawv dai mus pug li no zaug tsis hnov tsuag, ces tsis no nqaij no hnov nco zoo hais, nim txiv yuav los no cai mob hauv cai ntsa, no cai vim sub hauv cai vim swb, koj nim tsis txhob npom xyov cuag nrog ntiag tog qaum pem no qab mus nyob tsis txhob npom xyov cuag nim txiv Vaj Ntxwv rag li ntuj pem ntuj, nim tod lawm zaj na peb hli tshaj zaj no, peb hli ntsis rau hli ntuj xub tshiab tawm tuaj ces rau siab li zog mus li lub luag qoob koj nto tos, sau li zog los puv txhais, nim nco li zoo mus muab lawm, nim txiv me tub ntawd mog, nim txiv tias nim ho muab kuv li cov kuv cawm los rau nim txiv lub kaum qab, nim txiv ces rag li ntwg rau pem ntuj, nim nyob ces tod zaj na lawm nim peb hli tshaj zaj no nim peb hli ntsis rau hli ntuj xub tshiab tawm tuaj ces nim li li kaib nim txiv lub luag qoob nto tos ces sau li zog los puv tsis ua dej ua cawv mus muab lawm, nim txiv Vaj Ntxawm tub ntxawm, nim txiv tias nim mas muab me qub li cov kuv cawm los rau nim txiv lub kaum li tuaj tod tsis no tsis txhob npom xyov cuag nim txiv los ua no cov ua tswv ces ua lawm nim ib vuag kaj ntug li zus nim saib mog, nim txiv yuav nrog nim huab nim cuab los lawm niam ib vuag duab, nim txiv tseg lawm nim nyob ces nim txiv los ua no cov ua tswv ces nim txiv los mus lawm loos tswv tiag nim saib mog, nim txiv nrog nim huab nim cuab los lawm nim ib vuag dhau, lam li nkawd txiv xaiv wb xa lawm Vaj Ntxwv nce li hlob pem ntuj ces tsoom ntuj qhib lawm li zuj, tus txiv ces cai neeg li ntwg nce li sob lawm, Vaj Ntxwv huab tais ntuj lub rooj vag zib, teem lag tub hais xaiv wb ncaus xaiv ncaus luag, cwm nyiaj cwm kuv zais wb rov neeg rais leej, rov los lawm lub ntiaj teb zoo li teem lag tub hais xaiv xa lawm txiv Vaj Ntxwv nce pem ntuj ces tsoom ntuj qhib li plawv, nim txiv ces cai neeg li ntwg hla li plawv tsoom ntuj nce hlob lawm, Vaj Ntxwv lub rooj vag na, teem lag tub hais xaiv os, ncaus xaiv lawm yog lub cwv xaiv cwv lub zaib teem lawm. Tub hais xaiv tub rog neeg xaiv li leej ntxov fib qab yuav zoo li lam li txiv xaiv wb xav lawm. Niam txiv Vam Ntxwv mus ntxov ntug ces niam txiv Vam Ntxwv tej laus ces cov hmab cag los na cov hmab ces nkawd li ntxwv lam li nkawd txiv xaiv yog niag lawm yog kuv plig niag plig kuv plig no plig tswv ces no ces tswv nrog teem lawm tub hais xaiv wb rov los lawv tub rog ntov li ntug tus neeg ntov li nti no txiv. Koj ua txiv, es xa koj txog txij no, koj yuav nrog kuv hle mab hle daws nyias tooj nyias hlau, es txo koj nqis mus, es koj rov mus rov pem ntuj, rov mus kav pem ntuj ceeb tsheej. Es yog lub ntuj tsis tawg lub teb tsis ntseeg ntsoog, es koj tseem yog peb haiv Hmoob tus vaj Hmoob tiag, es kom koj tshwm sim rov qab los peb sib ntsib dua lwm tiam na txiv na. Es thov koob thov hmoo ntawm koj xa koob xa hmoo rau peb tsoom kwv tij neej tsa laj lim phim fab tuaj no tib si, ntaus sawv daws plig tub plig ki, kev neej kev tsav thawj lwm tub ncig tib si nrog kuv rov qab na, es mus zoo koj na txiv na. Peb sawv zaum kawg hwm txiv. Peb sawv zaum kawg hwm txiv.